ase, Saul la gaa para Saitan pola dise. Ami kita apni la naam mahima kore. Ami la jiban para dukh problems khan sob hatai dibi de. Aru ashish kuri dibi de. Jisu apni laga naam loi kena prarthana kuri ase. Amen. Facing the valley, pray on the mountain. I praise when I'm sure, I praise when I'm doubting. Hey! 60, 96. Come on. I say Romans. Yeah. 60. Yeah. 96. Hoile bi revival tu ki ase? It's na awakening of your God consciousness. Tumi la bhitor te Isor thaka, Isor tu jinda ase. Na? Isor tu moi logote ase koa laga, itu consciousness, itu revive, itu jagabole karne na, itu laga time ase de. Bishi manu bi Isor ke pahori jai. Isor tu ase koi kena jane, hoile bi Isor tu moi logote ase koa tu bishi manu tu nobuje de. Hoile bi aji mohan yate aha manu khan, mohan blessing loi kena jabole ase, ami khan etu buji kena aji ashirbad lobo de. Mohan bishi bar tu Isor ke bahar te bisrai de. Isor ke bahar te bisrai. Etu jaga te jaile Isor ke pabo neki? Etu prayer house te jaile Isor ke log pabo neki? Etu jaga te na, Jerusalem te jaile Isor ke pabo neki? Pilgrimage ja manu bi bishi ase, hoi na nohoi? Hoile bi Isor tu tate yate bisari kena napabo. Isor tu yate thake de. Your body is the temple of the Holy Spirit. Na, Bible te tu koise to. Isor tu tumi la bhitor te hi ase. Hoile bi mohan najani kena tai ke tate ete bisari thake. Hoile bi tai kote thake jane, tai mohan la mon te hi thake de. Ami khan la mon te hi tai boha laga jaga ase. His resting place. God's resting place is your heart. Apni la mon etu ase de. Hoile mohan tai ke bahar te bisrai. Hoile tai tu bhitor te thake de. Aji mohan Isor ke discover kuribo de. Ne? Bishi manu bhabna kore, moi tu papi manu ase, moi tu Isor ke najane, Isor tu bishi dur te thakibo. Aru Isor tu moi ke morom nokore. Isor tu moi para bishi dur te ase bhabna kore. Hoile bi that's wrong. Bible para tu etu koa nai to. Emmanuel, Jisu laga, the other name of Jesus is Emmanuel. Na? Emmanuel koa tu ki ase meaning tu? God with us. De, tai tu dur te thaka la Isor nohoi, tai tu mohan logote thaka la Isor ase. He is God who is always with us. Ami khan logote ase. Hoile mohan najani kena tai ke uphale uphale bisari thake de. Ami khan aji Jisu ke discover kuribo de, ami khan la jiban te. Revival tu na, ketia manu laga jiban te revival ahe, manu la life tu change hoi jai de. Manu la life change hoi jai. Aji mohan bi tu revival te experience kuribo lage de. Ami khan la bhitor te na ekta giant itu uthibole na, there is a giant dwelling within each one of us, waiting to rise up. Ase tai, God has put something inside of you. Ketia Isor para tumi ke etu dunia te pathaise, tumi la bhitor te vision dhali kena ase de Isor to. Tui ke ordinary bana nai Isor to. Isor to ketia bi mistake nokore de. Isor to ketia bi galti nokore. He can never make mistake. Na, mohan sob bi jane to, God can never make a mistake. Hoi na nohoi? To your existence itself is a miracle. Na, apni jinda thaka tu na, itu bi ekta miracle ekta ase. Bishi manu bhabna kore, moi la life te eku meaning nai, moi la life te eku kam nai, moi tu bosti manu ase, moi tu gorib ase, moi eku najane, talent bi nai, skill bi nai, eku nai, moi tu useless ase bhabna kore. Hoile bi that's wrong. Kile Isor para apni ke bana tu ine ine bana nohoi to. ki Isor para banai na, etu tu hodai masterpiece thake de. Etu buji lobi. Tui laga jivan tu masterpiece ase. Etu dunia te tumi nishina aro dusra nai de. You are the single piece. Dunia te na, apuni nishina aro dusra nai. Tui ekla ase de. Apuni tu bishi unique ase. Aro apuni tu Isor laga masterpiece ase de. Aro Isor tu na, apuni ke bishi morom kore. Etu bi buji lobi. Moikhan bishi manu bhabna kore, especially youngsters khan. "Eh, Isor tu moi ke morom nokore. Kile moi tu pap kam kura manu ase. Moi tu komjor manu ase. Kineka Isor moi ke morom kuribo na?" Apni la feeling ekta eneka thake nohoi. Ketia moikhan pray kore, "Isor tu moi la pratna nohunibo. Kile Isor tu moi pra bishi dur ase." We all have that feeling, na? When we come before God, we have that feeling that God is far away from us, that we are not loved by God because we are sinners, na? Ami khan papi manu ase, ami biya kam kore, kineka Isor moi ke morom kuribo, na? Eneka feeling ahe na nahe apni khan? Ahe na? To ketia pray kuribole Isor age te jai, etu feeling ahi jai to. Hoile Bible pra ki koi ase? Bible pra koa tu, "I am always with you to the end of the age." Na? Moi hodai din, every moment moi apni logote thaki ase. Etu dunia khatam nohoa tak bi moi apni logote thaki. Na? Right now, in the name of Jesus, be free. Be free in Jesus' name. Hallelujah. Holy Spirit, touch the one who is sick in the body right now. Lord, release your anointing. Hallelujah. And touch the brother, touch the sister who is bound by sickness, spirit of infirmity. I command you to let go of the brother, of that sister. Right now, I proclaim the liberty. I proclaim the healing of Jesus in this place. Let everybody that is sick, let everybody that is sick be healed. Let every sickness flee in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Let that broken body be healed. Let that broken bones, tissues, organs be restored in the name of Jesus.